Yi zaaha mi ka yuŋ la ka n sa yi deei tiŋkpaŋ maa paana. M mi ni nya yili ŋɔ ka yi zaaha zo n-yi tiŋkpaŋ maa kuna yili ŋɔ maa. Di viɛli pam ni n nya binshɛɣu shɛli din mali anfaani ka kana ti yɛli ya. Yɛlimaŋli, man daa ʒi n-niŋ zaɣa niŋ afanim maa bɛ ni diri ti fiila shɛli, balle bɛ ti yɛri bɛ nolɔri goli shɛli bɛ ni yɛli ni di mali anfaani maa. To amaa pɔi ka n naan kuna ŋɔ maa, n daa gbaagi redio n walinsi puuni ka bɛ yɛli ma nolɔri goli anfaani shɛŋa din be di ni. To di zuɣu ka n deei n laɣim ya maa. Yi nya tia ŋɔ maa, n yaannim tia bala, m banim tia bala, ka di pun mali ti bukaata pam. Di zuɣu man ʒi n-zaŋ n yɛlli zaŋ kpa li ka bi nya faako. Di zuɣu afanim maa yɛli ni nolɔri goli maa anfaani be di ni pam. N yaba, ka n yɛn suha anfaani kam din be nolɔri goli puuni chaɣiri paati. Nyin dee yi chaɣiri paati ka ti lo noli maa n-loli bɛ ni bɔri ni di lo shɛm. Ka ti yubu niŋ ka lari la ni bo no piɛlli na ti mala. Sɔŋmi n yili ŋɔ zaaha ni malibu zaaha, chirimbu kam din yɛn chirim ti goli ŋɔ puuni, ka ti bi tooi lo noli ŋɔ viɛnyɛla, gum ti ka chɛ lala chirimbu. N suhir a n-yaba, ka mali kom ŋɔ tir a, ni a zaŋ ti paagi m paɣ bali nini, ka o zaŋ ti paai Jɛhimfo. Bidibisi be sambani ni niŋdi saakawa. Goli ŋɔ puuni saakawa bil kam ŋun lo noli ka du o duu luhiri dee blue flame n-yaba nyin di saɣi. Nyin gbaam o. Ŋun kam yɛn fo o kpee goli ŋɔ puuni n-yaba di saɣi ni o zaŋ goli ŋɔ dahili barika. Dundɔŋ ŋɔ maŋmaŋ puuni, Iran paɣiba ban beni ka je bɛ yidaannim sani kpɛbu la, goli ŋɔ puuni chaɣiri zani tariga. Bipuɣinsi ban be yili ŋɔ n-saɣi dabba kurili ka bɛ kuli goli ŋɔ dahili barika chɛ ka goli ŋɔ ti yɛn kpi ka bɛ nyɛ dabba. N dapaliba ban be yili ŋɔ n-sɔri nɛma ka mi bi sɔra goli ŋɔ dahili barika chaɣibu nɛma yɛbu ka di taɣi. Bidibisi ban gba zaa be yili ŋɔ n-nyɛ n dapaliba ka biɛɣu yi neei ka bɛ ku tooi di ka bɛ ku zaŋ ti ma goli ŋɔ dahili barika chaɣi ti di di daanfaani. Bɛ ni mi lɔri puuni gaa ka Naawuni sheeri o daba nimdi buɣim puuni. N yaba, chaɣ Naawuni shee ti nimdi buɣim ni. Chaɣ Naawuni shee ti nimdi buɣim ni. Chaɣ Naawuni shee ti nimdi buɣim ni. Nachimba ban ʒi pɔhim zuɣu n-turi afanim la, chaɣ bɛ maʒina maa saɣim, chaɣ bɛ nya pɔnchanima, chaɣ bɛ nya pɔnchanima, chaɣ bɛ duhiri bɛ loori ni chana ka di ti saɣim, ka bɛ yina kooli di fitanim ka ŋmaligi ha, ka fitanim dakpam na ti kpaai ni ka zaŋ li ti ti ba. Ni suhuri ŋɔ maa ka di bi niŋ so nyaɣisim. Boli ŋɔ ŋun gbaai ŋɔ. Boli ŋɔ ŋun gbaai ŋɔ. Afanim ban zabiri nolɔri ni. Yi yɛya ni nolɔri maa puuni Naawuni gbaarila shintaŋ lɔra ka yaɣi shintaŋ yina ka yi zabira n-yaba mali ti ti. Afanim ŋɔ bi lan yɛli ti ni di nolɔri mali anfaani pam. Bilichinnima bi chani jiŋa ni, amaa nolɔri yi ti zani bɛ chani jiŋa ni n-chani tafsiirinim ni. Naawuni chaɣ afanim ŋɔ ka bɛ chɛ zaba ka yɛli ba Naawuni yɛtɔɣa. Naawuni chaɣ o yɛli ba Naawuni yɛtɔɣa. Naawuni chɛ ka noli ŋɔ maa ka ti loli, ka ti yubu niŋ, ka ti yubu niŋ, ka ti kom kpuɣi. Musulin nakɔhinim ban be daa ni, ka noyɔri goli yi ti zani bee lɛhi chuɣu yi ti zani ka bɛ pahi shikiri liɣiri m-pahi piɛri liɣiri ka lɛhi ku lahi tooi pa ka di nyɛla musulinima. Duuma Naawuni, chaɣ bi nya samli. Ŋunkam wumsir o biŋkɔbigu, ka di nyɛla o gulimi ni liha saha paana, ka o wubigi daa niŋdi ŋun daba. Naawuni chaɣ bia saha gbaai biŋkɔbigu maa. Naawuni chaɣ bia saha chibi ba, ka va ti naari ni n-chibi ba shɛli ti je. Daabihi ban be daa ni. Ka nolɔri ti kana, ka bɛ fiili shikiri kuriganima m-pahi miliki ni liɣiri. Naawuni mi ba. Naawuni chaŋ bɛ kɔhibu polo maa, ka wurim li. Naawuni chaŋ bi kɔhi bɛ polo maa nayili ka wurim polo maa ka bɛ kɔhi bɛ shitɔri. Cheechinima ŋɔ, bɛ yi ti yɛn di Anabi Yisa dɔɣim chuɣu Yisita, bɛ boorila binyɛra, amaa tinim Musulinima, ti binyɛra bi pahiri liɣiri shee lihi saha ŋma ʒiri. Duuma Naawuni a mi ba, ka tiŋgbana ŋɔ mi ba, ŋ-woligi ti ti. Nachimba ban beni ka nolɔri goli yi ti zani ka bɛ ni fɔri laasi la, bidibbil kam ŋun mali nia ni o niŋ bia puɣimbila fɔri laasi. Naawuni chuɣu deegi o liɣiri di ka di chaŋ. Naawuni chuɣu deegi o liɣiri di ka bi chaŋ. Naawuni chuɣu deegi o liɣiri di ka bi chaŋ. Yiraan doo kam mi Naawuni chɛ ka o walijira kpe o sani, ka amiliya kpe, din yɛn chɛ ka o yi sambani ni nti bi lihi bi so ka o kuri kpe o ni. Naawuni chɛ ka o yi sambani yaa ka nya lala ka teegi o paɣa ya ka kana ka o paɣa ti o ka o viɛgu. Naawuni niŋ lala ti ti. Tiŋgbana ŋɔ niŋ lala ti ti. Naawuni niŋ lala ti ti. Tiŋgbana ŋɔ niŋ lala ti ti. Teela kam mi chuɣu yi ti paagi ka o diɛhi niriba nɛma ka bi she. Naawuni chɛ ka bɛ ti sibu Maka ka di gba pihigi ka disappointiri ba. Naawuni chɛ ka paati paati ni ti yɛn tuhi o gba haʒi ka di pihigi. Nachimbila ŋun mi kam yɔhindi bipuɣinsi m-mali ba gɔnda. Naawuni chɛ ka o paɣa yɛn dɔɣi n-gba dɔɣi bipuɣinsi. Ka bɛ goli ba lahi Naawuni niŋ lala ti ti. Yaha nya. To amaa din beni nyɛla dee ni sa kanna maa m buɣi di sa kpali loori ni. Yi wumya boo? Buɣa ŋɔ maa dibayi n-nyɛ li. Di zuɣu yi niŋ yi chaŋ teesa maa ti ŋme nya ni m buɣi li sa kpali yaa ni m buɣi li m-barigi. Ka loori maa namba? M bi lihiri, a yi kpe loori a lihirila di namba. Ka n yɛli ni miya namba. Di zuɣu paɣa yɛn maŋ ka yi lihi bo buɣili maa shee, anfaani be buɣili maa ni. Ba soli ni ka a sa shee bee a sa paala station? Ee, n sa sheela dee, teesa maa.